Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere motifle yapılan parmaksız eldiven anlatımını yapacağım. Ben ördüm, bir oturuşta bir çift eldiven örmeniz garanti veriyorum. Hem çok zevkli hem de çok kullanışlı ve şık bir eldiven. En son ördüğümüzde size göstereceğim elde nasıl durduğunu. Şimdi şöyle malzeme bilgisini vermek istiyorum kısaca. Tam bu kış aylarında örülebilecek eldiven modelinden, bence modellerinden en güzeli, yani en güzellerinden biri bu. 3 numara bir tığ, 3 milim bir tığla yine ördüm ki birazcık esnek olsun, yani çok sık, daha küçük numaralarda ördüğümüzde sık olacaktır. Gayet ideal. 3 numara 3 milim bir tığ. 3 numara diyorum her seferinde, kusura bakmayın. Şöyle yakından göstereyim. 3 milim tığım. Şimdi iplerimde şöyle orta renginde, aradaki renkte Naku Pırlanta kullandım. Ama eldiven örecekseniz siz tamamını, şu ana rengi Naku Pırlanta tercih etmem. Sadece şu arada kalan rengini, çok bir şey yok, yani bir rolü yok. Aradaki geçiş rengini kullandım. Şimdi bu taba rengi bir renk. Numarası şu anda elimde olmadığı için numarasını da unuttum arkadaşlar, ama şu anda ekranda nasıl görüyorsanız o renk farklı yansımıyor kameraya. Diğer rengim de, ana rengim de tam böyle bere, atkı ve eldivenler için uygun bir ip. Hemen onu göstereyim. Atmamıştım zaten. Kar Topu Ak Soft. Bu ipimizin markası. Örmek isteyenler çok ideal. Hem yumuşacık hem de yünlü bir ip. İdeal bir ip. Eldiven, atkı ve bere için. Renk numarasını da şöyle göstereyim. Buradan ekran resmi alarak isterseniz dilerseniz bu iple örmeyi, aynı marka iple farklı renklerle de deneyebilirsiniz. Şimdi şöyle hemen orta kısmından başlamak istiyorum. Ortadaki motifimizin ortasından başlıyoruz. Yine sihirli bir halka yaptım. 1 2 ve 3 zincir çektim. Halkanın içerisine çektiğim 3 zincirle birlikte toplamda 16 tane trabzanımız olacak. Yani çok elinizi çok da sıkı tutmayın arkadaşlar. Ne kadar gevşek olursa eldivenin formu, yapısı daha rahat olur elinize. O yüzden zaten bu Kartop Aksoft ipi çok örüldükçe de gayet güzel. Yani böyle kendini toplayan bir ip değil. Ama ana rengi olarak Naku Pırlanta kullanmanızı önermem. Çünkü Naku Pırlanta örüldükçe yapısı sert bir ip. Sertleşen, böyle sıkı duran bir ip. 16 tane trabzanımızı yapıyoruz. Sayacağım. Başta çekmiştik. 3 zincirimiz vardı. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 2 adet daha trabzanımızı yapıyoruz ve çektiğim baştaki 3 zincirin tepesine birleştirme yaparak orta kısmını tamamlıyoruz. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Biraz net belirgin olmuyor ama bu rengi patlatması için de bu renk çok uyumlu oldu. O yüzden inşallah net görebiliyorsunuzdur. 16 tane trabzan yaptık. Hemen arkadan sıkıca burayı çektiğinizde sihirli halka yaparsanız bu orta kısım zaten çok küçülmesi de önemli değil. Zaten eldiven, hani öyle bir kötü bir görüntüsü olmuyor. Hemen bunu temizliyorum. Diğer rengine geçiyoruz. Evet, şimdi diğer ipimize geçtik. Altta hemen bakın ipimi düğüm yaptım. Şöyle sıkıca orada kalan küçük kısmı da temizleriz en son. Şimdi herhangi bir trabzan başından
ilmeğimi, ipimi alıyorum. Bunları yine yürüterek arkadan temizleyeceğiz. Bir zincir çektim. Sonra fıstık yapmaya başlayacağız. Böyle ipimi ayarlıyorum. Ne uzun ne de çok kısa. 1 2 3. Hemen bakın. Burada ipimi hepsini birlikte topladım. 2 zincir çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bir zincirimi çektim. Yine ipimin şöyle ilmeğimin tığımı alıp bir yandaki trabzan yine başına 1 2 her defasında bu tığıma ipi alıyorum ve aynı yere 3 tane böyle fıstık yapıp sonra hepsini birlikte çıkıyoruz. Topladık yani bağlıyoruz. Bu bağladıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Yine tığımı ipimi aldım. Hemen yandaki 1 2 ve 3. Eğer ipiniz daha ince ise 4 tane de bunu çekip fıstık kısmını 4 tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu kalınlıkta bu markada böyle bir ip alırsanız 3 fıstık yeterli. Gayet dolgun oluyor araları. Evet, üçüncü fıstığımızı da yaptık. Şimdi ben bir iki tane daha göstereceğim. Sonrasında birlikte devam ederiz. Yine bir zincir çektim. Bağladıktan sonra tekrar bir yanındaki trabzan başına battım. 1 2 ve 3. Hepsini birlikte çektim. Topladım ve bir zincir çektim. İplerimizi de arkadan bakın gizleyerek yürüterek temizliyoruz. 1 2 3 topladım, bir zincir çektim. Şimdi bunu sonuna kadar devam ediyoruz. Toplamda 16 trabzandı bu ortadaki trabzan sayımız. Şimdi yine üzerinde her trabzan içine bir fıstık yaparak 16 fıstık elde etmiş olacağız. Aralarda da bir tane zincir çekiyoruz. Bağladıktan sonra sonuna kadar devam edip bitiriyoruz bu sırayı da. Evet arkadaşlar, bakın 16 adet fıstığımız oldu. Bir zincir çektim. Başta yaptım fıstığın tam tepesine kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çektim. Buradaki işlemimiz de sona erdi. Burada da ipimizi kesiyoruz. Şimdi diğer yine bu aradaki geçiş koyduğum renkli ipime geçtim. Hemen yine herhangi bir yerinden şöyle şu boşluklar var ya, bir zincir çekerek oluşturduğumuz, hemen içerisinden arkada biraz pay bırakarak 1 2 3 zincir çektim. İlmeğimin başını aldım. Şu arkadaki ip şöyle tutarsak parmağımızla burada gevşemeyecektir. Zaten yürüttüğümüz zaman da sağlamlaşacaktır. İpimi aldım. Önce bir tane çıktım. Sonra iki tane. Kaldı iki ilmeğim. Tekrar başını aldım. 1 2 tekrar başını aldım. 1 2 bu şekilde toplamda 4 tane yapacağız arkadaşlar. Burada başta 3 zincir çektiğimiz için burada ilk başta 3 tane yapıyoruz. Yani çektiğimiz 3 zincirle birlikte 4 trabzan gözükmüş oluyor. Hepsini birden çektim. 1 2 zincir çektim. Hemen yine ilmeğimin başını alıyorum ve diğer aradaki boşluğa 1 2
2 ilmeğimiz kaldı. Tekrar 1 2, yani önce bir tane çıkıyoruz, sonra 2 tane. Şimdi 3 ilmeğimiz tığda. 1 2, bu da dördüncü. 1 2, hepsini, sonra 5 ilmeğimiz kalıyor. Tekrar ilmeğimizi alıp hepsini birlikte çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bağladık. Bağladıktan sonra 2 zincir çekiyoruz. Bu kısımlarda hemen diğerine geçiş yaptım. 1 2, 1 2, 1 2, 1 çıktım. Şimdi 2 çıktım. 4 tane trabzanımız oldu. İlmek olarak ilmek sayısı da tığda 5 tane. Yine hepsini birlikte çıktım. Topladım. 1 2 zincir çektim. Topladıktan sonra 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar yine yapıyoruz her boşluğa. Bu fıstıklardan da yine 16 tane olacak. Sonuna kadar gelelim. Sonrasında yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burayı da tamamladık. Toplamda 16 tane fıstığımız oldu. Şimdi yine 2 zincir çektim. Bakın, önce yanıltmayayım size. Şöyle bağladıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Yine başladım. Bakın burada, bu tarafta başladığım yere bağlıyorum. Toplamda yine 12 adet, 16 adet fıstık oldu. Bir zincir çekiyorum. Bu ipimi de kesiyoruz. Bu iple işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Şöyle daha uzaktan daha net belirgin gözüküyor. Hemen yine ana rengine geçiyoruz. Ana renginde, evet arkadaşlar, şimdi yine herhangi bir yerinden başlıyoruz. Yine şu aradaki boşluklardan ilmeğimi çıkaracağım. 1 2, ilk etapta 3 zincir çektim. Başını burada ilk köşemizin ilk üçlü trabzanını yapacağız. Köşe kısmının üçlü trabzanını yapacağız. 2 kere ilmeğimi alıyorum. 1 2 2 2 çıkıp 3 seferde, yani 3 kez de üçlü trabzan yapmış oluyoruz. Tekrar 2 kez ipimi aldım. 1 2 ve 3 adet. Burayı eliniz çok sıkıysa 4 zincir çekin baştakine. Hemen şimdi bu tarafa geldiğimizde bu yan kısmının diğer üçlüsünü buraya geldiğimizde yapacağız. Tekrar geriye aldım arkadaşlar. Burada 4 zincir çekelim. Belki eliniz çok sıkıysa. Çünkü üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi 3 taneyi yaptık. Köşemizin diğer üçünü bu kutucuğun içerisine diğer bitirmeye, birleştirmeden önce yapacağız. Hemen hiç zincir çekmiyoruz aralarda. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Burada ikili trabzan yapıyoruz. Arkadan iplerimizi de yürüterek, tığım biraz elimin avuç içi terlediği zaman böyle cızırdıyor arkadaşlar. Şöyle 3 tane trabzan yaptık. 3 tane trabzan yaptık. Diğer kutuya yine zincir çekmiyoruz. Direkt geçiş yapıyoruz. 3 adet yine trabzan örüyoruz. 1 2 3. Diğer kutuya da geçiyoruz. Yani 3 kutucuğa üçer trabzan yapıyoruz. 3 kutucuğa şöyle 1 2 3 üçerli trabzanlar yapıyoruz. Bura köşe kısmı olacak. Şimdi ikinci köşemizi yapıyoruz. Yine direkt zincir çekmeden ilmeğimin başını 2 kez alıyorum. 2 2 2, yani 3 seferde çıkıyorum 2 2 diye. Tekrar 2 kez doladım tığıma. Şu arkadan da ipimizi yürütmeyi unutmayalım. 2
2 ve 2, 2, 2, 2. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. Burada başlamıştık. Sonunda bitireceğimiz zaman 2 zincirimizi çekeceğiz. Aynı köşe içerisine yine 2 kez alıyoruz. 2, 2, 2. 3 seferde çıkıyoruz. Bu ilk köşemiz oldu. Şimdi bundan sonra yine 3 kutucuğa üçer trabzan yapıyoruz. Üçerli trabzanlar. Bakın. Tekrar diğer kutucuğun içerisine yapıyoruz. Bunu bu şekilde aralarda 3 kutucuğa üçerli trabzan, köşelerde de üçlü trabzan şeklinde devam ediyoruz. Buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın hemen burada başladığım yere geldim. Yine 3 tane arada üçerli trabzan yaptım. 2 kez aldım. Burayı tamamlayacağız. Burada da köşe kısmımız yine 1, 2, 3. 3 tane yaptık. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Burada başlarken çektiğim 4 zincir çektim. 3 demiştim ama 4 çekin arkadaşlar. Tepesine batarak birleştiriyorum. Bunu burada kesiyoruz, bu motifimizi. Sonra motifimiz ördükçe bu orta kısmı da bakın gayet muntazam bir şekilde düzeldi. İpin yapısı çok güzel. Dediğim gibi böyle esniyor. Gayet güzel, yumuşacık, yünlü bir ip. Uygun bir ip eldivenler için. Şimdi aynı motiften bir tane daha örüyoruz. Şu kısma, şu ilk sırayı, yani şu ortadaki fıstıklardan, renkli fıstıklardan sonra şu ilk sırayı yapıyoruz. Aynı başladığım gibi üçlü şu köşeden başlamıştım bu ana rengini. 3 tane üçlü trabzan yapıp buraya kadar gelip buradan sonra ekleme kısmına geçeceğiz. Motifimizi bu şekilde, yani kenarlarını komple yapmıyorsunuz. Buraya kadar geldikten sonra o yüzden motifimizi hazırlayalım derken burayı da söylemiş olayım. Sonradan motifi bitirmeyin, daha geri sökmemek için. Sadece şuradan üçlü trabzanla başladığım yerden şuraya kadar örüyoruz. Sonrasında da ekleme kısmına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın bunu demek istemiştim. Şöyle göstereceğim. Yine aynı bir önceki motifte yaptığımız gibi başta 4 zincir çekerek yine üçlü trabzan 2 kez alıp tığın başına üçlü trabzan yaptım. Arada yine ikili trabzanlar yaptım. 3 kutucuğa. Şimdi bu köşemize geldik. Bu da ikinci köşemizin ilk 3 tane üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum burada. Şimdi ekleyeceğiz motifimizi. Hemen şöyle motifimizin düz kısmı var. Tabii ki şöyle düz kısmını, bakın yine dışa gelecek şekilde bu ipimizi en son temizleyeceğim ben. Şöyle dışa gelecek bir şekilde, yine düz yüzü bana bakıyor. Bu taraftan da düz yüzü dışa bakıyor. Hemen şöyle arkadan bu köşedeki 2 zincirin iç boşluğundan bir zincir çekip ilmeğimi çıkardım. Tekrar bir zincir çekip 2 kez doluyorum ve yine bu köşemizin diğer 3 tane üçlü trabzan yapacaktık. Bunu tamamlıyoruz. Başını 2 kez doladım yine. 2 2 çıkıyorum arkadaşlar. 1 2, çok özür diliyorum. Ekleyerek gidecektik. Evet. İlk trabzanımı yaptım. Bakın tekrar göstereyim.
Bu kısmı tekrar göstermek istiyorum. Bir zincir çekip bu boşluğumuzun içinden çekmiştik ilmeğimizi, tekrar bir zincir çekip üçlü trabzan yaptık. Şimdi yine ilmeğimi bıraktım burada. Hemen şu ilk, yani yandaki trabzanın ilmeğin içerisinden bunu çektim. Tekrar iki kez başını doluyorum. 1 2 3 2 2 çıktım 3 seferde. Tekrar ilmeğimi bırakıp hemen yanındaki, şöyle göstereyim, trabzanın içinden çıktım ilmeğimi. Tekrar sonuncu üçlü trabzanımı yapıyorum köşeye. 2 2 çıkıyorum. Bakın burada da yine karşıda sonuncu üçlü trabzanla birleştirdim. Şimdi hemen ipimi de arkadan yürütüyorum. Boşluğa ikili trabzan yaptım. Hemen buradaki ikili trabzanı çektim. Tekrar yanına bir ikili trabzan daha yaptım. Hemen diğer karşılıklı denk gelecek bunlar zaten. Çektim. Son ikili trabzanımız bu şekilde eklememizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın hep karşılıklı denk geldi. Hemen şimdi burada sıradaki yine trabzanları ekleyerek devam ediyoruz. Hiç zincir falan arada çekmiyoruz. Direkt bakın hemen diğer boşluğa geçtim. İkili trabzanımı yaptım. Burada da yine buradaki trabzanları alarak ilerliyoruz. Buraya kadar gelelim. Bu 3 kutucuğa yaptığımız ikili trabzanları ekleyip ilk şöyle oluşturduğumuz bu köşedeki 3 tane üçlü trabzanı da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, bakın 3 tane üçlü trabzanımı ekledim. Yani üçerli ikili trabzanları ekledik. Yine köşeye geldik. Hemen iki kez başına alıyorum. Boşluğa 1 2 3 seferde çıktım. Trabzanımı, üçlü trabzanımı yaptım. Hemen buradaki ilk üçlü trabzanımı birleştirdim. Tekrar 1 2 3 buradaki ikinci üçlü trabzanımla birleştireceğim. Teknik çok kolay. Zaten çözmüşsünüzdür. 3 taneyi aldım. Son üçlü trabzanımı, bu taraftaki son üçlü trabzanımız oluyor. Yaptım. Şimdi bir zincir çektim arkadaşlar. Bu köşelere geldiğimizde bunu yapıyoruz. Hemen bu iki zincirin aradaki boşluğun içerisinden alıyorum ilmeğimi. Bir zincir de burada çekip, yani buradaki köşedeki iki zinciri, şu boşluğu bu tarafta oluşturmuş olacağız. Yine hemen ikinci bu taraftaki üçlü trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Ama bu kez ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar bu kısmında ekleme yok. Şöyle yine şu üçlü köşeyi yapana kadar devam edelim. Arada yine 3 tane trabzanımız olacak. Aynı motif. Sadece ekleme yapmadan düz bir şekilde buraya kadar geliyoruz. Köşenin ilk üçlü trabzanını yapıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın bu köşeleri yaptık. Bu taraftan eklememizi yaptık. Eldivenimizin şimdi buradaki üç tane trabzan yine yaptım. Bir zincir çektim. Bu da köşemiz oluyor. Arada ikişerli trabzan, ikili trabzanlarımız var. Şimdi hemen bakın bir zincir çektim. Buradan yine
şu boşluktan, bu köşeden içeri ilmeğimi aldım. Bir zincir çekiyorum tekrar. Yine 2 kez dolayıp buranın diğer tarafta kalan 3 tane üçlü trabzanını yapıyoruz. Hemen ilmeğimi çıkardım. İlk trabzanından içeri ilmeğimi çektim. İkinciye yapıyoruz. Yine birleştire birleştire bakın devam ediyoruz. İp yapısı gereği böyle ayrılıyor. O yüzden de çok belki net görünmeyebilir. O yüzden yani kusuruma bakmayın. Son üçlü trabzanımı da birleştirdim. Hemen bir yanındaki boşluğa ikili trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. Buradan da alıyoruz. Aynı yere ikinciye yapıyoruz. Karşılıklı üçüncüyü yaptık ve çektik. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada tamamladık. Burada bu tarafta sadece bir tane boşluğa, yani ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan yaptığımız kısımdan bir tanesini yapıyoruz. Bu iki kutuyu eklemeden geçeceğiz. Parmak kısmını oluşturuyoruz. Baş parmağımızın kısmını. Direkt hemen, yani bir kutucuktaki ikili trabzanları eklemiş olduk karşılıklı. İkisini eklemeden geçiyoruz. Bu şekilde. Yine üçlü trabzanlara sonuna geldik. Hemen bunu çıkardım bakın. Buradan yine boşluktan değil arkadaşlar, bakın. Boşluktan almıyorum. Bu tarafa kaldığı için hemen şu başlangıç, yani buradaki ilk üçlü trabzana denk gelecek. Zaten ördüğünüzde anlayacaksınız karşılıklı. Yine ikinci üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar ikinciyi de alıyoruz. Üçüncüyü de yapıyoruz. İpimi gizlemedim ama şimdi temizleyeceğim. Bunu da buradan çektik ve bir zincir çektik. Hemen buradaki bakın köşeye ilmeğimi çıkartıp bir zincir çekiyorum. Burada başta çektiğim 4 zincirin tepe kısmına sabitledim. İpimizi kesmiyoruz. Şöyle göstereyim. Şunu da içeri alacağım. Ben alttan en son onu temizlerim. Bakın arkadaşlar. Burada bıraktığımız karşılıklı iki kutucuktu. Parmak kısmı olacak. Ve bilek ve parmaklara gelen yer. Sadece yani şöyle bir tarafını eklemiş olduk. Bir de burada başta ve sonda birkaç kutu ekledik. İpimi kesmiyorum. Ben şimdi lastik kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Önce şu parmak kısmına gelen lastik kısmını öreceğiz. Şöyle 2 numara tığ kullandım. 2,5 milim de olur aslında. 2,5 milim de var. Ben 2 numarayla 1,75 ile ördüm ki lastik kısmı 3 milimle çok gevşek olur. Birazcık daha toparlasın uca doğru şöyle. Biraz daha sık olursa daha iyi olur. Bununla da olur. 3 zincir çektim. Hemen şöyle önünden özür dilerim. 3 zincir çektim. Hemen şöyle yakından göstereceğim. Dibine değil, bir yanındakine trabzan. Normal ikili trabzan yapıyoruz. Her trabzan başına bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Burada ipimizi kesmeden
sonuna kadar böyle şu köşeye gelelim. Buraya kadar göstereceğim burada da. Trabzan örelim. Evet arkadaşlar, bakın buraya kadar yaptım. Şimdi bu köşeleri göstereceğim. Bir tane bu iki zincirle oluşturduğumuz boşluğa yapıyorum. Bir tane hemen şöyle alttan alıyorum. Tam ortadan belini dolayıp bir tane de buraya yapıyorum. Yine tekrar bu yanına boşluğa bir tane yapıyorum. Ve sonrasında tekrar devam ediyoruz. Başladığımız yere kadar burada da aynı işlemi yapacağız. Bir tane buraya, bir tane bunun tam ortadan beline dolayıp yapıyoruz. Bir tane de buraya, toplamda 3 tane bu köşelerde de olacak ve birleştirme yerine geliyoruz. Bakın tekrar göstereyim. Bir tane buraya yaptım. Bir tane bu köşedeki tam ortadakine dolayıp bir trabzan. Bir de bu yanına. Şimdi yine her trabzan üzerine trabzan yapıp buraya kadar gelelim. Evet, buraya da geldim. Yine aynı işlemi burada da yaptım ve başladığım yere geldim. 3 zincir çektim. Tam bu tepeye birleştirdim kaydırmayla. Hemen 1 2 tekrar 3 zincir çekiyorum. Yanındakinin belinden alarak bir arkadan bir önden alarak burada lastik örüyoruz artık. Ben bu lastik parmak olan tarafını 4 sıra ördüm. Dediğim gibi ince ipleyseniz siz 5 sırada örebilirsiniz. Elinize takarak uzunluğunu ne kadar zevkinize göre, nasıl hoşunuza gidiyorsa isteğinize göre uzun veya kısa yapabilirsiniz. 5 sıra ördüm. Şimdi bu şekilde bir arkadan bir önden trabzanların beline dolayarak lastik oluşturuyoruz. Sonuna kadar devam ediyoruz. Bu kısım eksiltme arttırma yok arkadaşlar. 5 sırayı da aynı bu şekilde ikinci sıraya geçtiğimizde üst sırayı da göstereceğim. Sonuna kadar buraya gelelim. Evet arkadaşlar, yine ben bu tığıma geçtim. Birazcık daha bu kısmın daha toplu olmasını istedim. Ama dediğim gibi benim elim şu anda biraz daha gevşek örüyorum. Eğer eliniz sıkıysa, çok sıkıysa 2,5 milimle örün bu lastik kısmını. Ya da bileğinize rahat olsun istiyorsanız, hani eliniz büyükse yapısı, o yüzden. Ama zayıf ve ince eller için de bu tığ ideal olacağını düşünüyorum. Ben yine bu tığla devam ediyorum. Gayet de gevşek örüyorum ama. Şimdi sonuna geldim. Başlarken burada 3 zincirimiz vardı. Bir alt sırada çekmiştik. Bu ilk yaptığım önden aldım lastik kısmına ekliyorum. 1 2 3 zincir çektim. Yine bakın. Hemen önden aldım lastiği, yine önden. Arkadan aldığımı yine arkadan alıyorum arkadaşlar. Sadece bunu göstermek için bu sırayı da göstereceğim. Yani değişik bir şey yok. Hep aynı bu şekilde devam edecek sıralar. Yani öndekini önden, arkadakini arkadan alarak devam ediyoruz. Böyle 4 sıra lastik ördüm ben şu parmak kısmına. Burayı örelim, tamamlayalım, devam edeceğiz. 4 sıra örüp bitiriyoruz bu parmak kısmını. Arkadaşlar 4 sıra dediğim yani bu ilk çektiğim trabzan var ya, o da içinde. Yani trabzandan sonrası 3 sıra lastik oluyor ama görünürde bakın ikinci sıra lastiğe başladık ama bakın trabzan pardon, 3. sıraya başladık ama ilk alttaki trabzan da lastik görünümünü aldı. Yani bizim 3. sıramız ve bundan sonra bir sıra daha öreceğiz. Sonrasında devam, yani trabzanla ilk sırasındaki gittiğimiz trabzanla birlikte toplamda 4 sıra olacak. Hani o yanıltmasın sizi, o yüzden bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi tamamladık. Burada birleştirmemi de yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki işlemi bitiriyoruz. İpimizi sonrasında temizleriz. Burası parmak kısmına gelecek olan yer. Hemen şöyle bu parmak kenarını da göstermek istiyorum.
Şöyle ilmeğimi şuradan bakın trabzanın ilk yerinden ilk ilmeğinden çıkardım. 1 2 yine 3 zincir çekiyorum. Bir yanındakine trabzan yapıyorum. İpimizi de arkadan yürütüyoruz. Yine bu ilk sırayı trabzan yaparak tamamlıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı da yaptıktan sonra zaten bilek kısmı da aynı bu parmak kısmında nasıl ne yaptıysak o şekilde devam edeceğiz. Şöyle devam ediyoruz. Bakın buraya geldik. Buradaki köşe kısmı olduğu için bir tane buraya yaptım. Yine şu aradan beline dolayıp bir tane yaptım. Dönüyoruz. Şimdi tekrar aynı yere şu boşluğa yanındaki boşluğa tekrar bir tane yaptık. Şimdi devam ediyoruz yukarıya doğru. Göstereyim burada nerelere battığımı. Şu köşelerde bakın 3 tane daha yaptım. Aslında bilekteki o köşelerdeki yaptığımız gibi devam ediyoruz. Bu parmak kısmını başladığımız yere kadar örüyoruz. Birleştirip bundan sonra sadece bir sıra burada trabzanlarımız bitti. Şu köşeye tekrar bir tane yapıp şu belinden de bir tane dolayıp bu aradaki boşlukları kapatmak maksadımız. Hemen ilk çektiğim 3 zincir tepesine birleştirdim. Bakın parmağımızın ilk sırasını yaptık. Şimdi 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Yine yanındakinin bir önden bir arkadan alarak lastiğimizi tamamlıyoruz sonuna kadar. Başladığımız yere kadar gelelim. Sadece ben bir sıra ördüm. İp zaten çok ince olmadığı için gayet ideal oldu. Yani bu son sıramız lastik. Bir sıra trabzan, bir sıra ikinci sırada lastik. Bir önden bir arkadan alarak. Ama ipiniz ince ise ya da daha uzun olsun istiyorsanız ya da parmaklarınız uzunsa benim elime gayet ideal. Çok ellerim küçük olduğu için kısa parmaklarım 2 sıra ideal. Tamamlayalım. Sizin el yapınıza göre burayı 3 sırada yapabilirsiniz. Bir sıra daha lastik örüp 3 sırada tamamlayabilirsiniz. Bunu bitirelim. Sonuna geldim. Bakın sondan önden bir lastik aldım. Yine aynı 3 zincir yaptığım yer. Hemen şu ilk lastiğin tepesine sabitleyeceğim. 3 zincir de arkadan lastik olmuş olacak. Arkada kalacak. Yani ortada. Burada da ipimizi kesiyoruz. Parmak kısmını da tamamladık. En son iplerimizi temizleyeceğiz. Evet, eldivenimizin bu parmak kısmımız. Bu da baş parmağımız. Şimdi bilek kısmına geçtik. Bilek kısmı da arkadaşlar çok uzun olmasın video. Hemen şuradan başlangıç yine aynı parmak aşağıda ne yaptıysak burada da hemen ilmek çıkarıp 3 zincirle bir yanındakine trabzanlar yaparak devam ediyoruz. Yani ilk sırayı trabzan, köşelerde de yine aynı burada yaptığımız gibi yapıyoruz. Köşe kısımlarını yani hiçbir farkı yok. Sadece bu sıradaki trabzandan sonra ben bunu 4 sıra lastik ördüm. Yani toplamda 5 sıra olacak arkadaşlar. İlk trabzan sıramızdan sonra burada 4 sıraydı. İlk yaptığımız trabzandan sonra 3 sıra lastikle trabzanı da eklediğimizde 4 sıra oldu. Burada da bu trabzan sırasından sonra da 4 lastik sırası yapıyoruz. 5 sırada tamamlıyoruz. Yani bu parmak kısmından bir sıra daha fazla örmüş oluyoruz lastiğini. Dediğim gibi bilek kısmı olduğu için bir sıra daha fazla öreceğim.
Bunu siz dilerseniz daha yüksek olsun, isterseniz ipinizin inceliğine, kalınlığına göre de siz onu eksik veya fazla sıralarını ayarlayabilirsiniz. Hemen burayı da örelim, bitirelim eldivenimizi. Evet arkadaşlar, eldivenimizi tamamladık. Dediğim gibi parmak kısmında 4 sıra, bilek kısmında 5 sıra ördüm. Trabzan sırasıyla birlikte söylüyorum bunu. Bir sıra fazladan yaptım. Bu kadardı. Çok güzel. Şöyle takmak istiyorum. Yani ipin yapısı taktıkça bakın çok güzel bir eldiven modeli. Bunu da hemen takmak istiyorum. Sayıları aynı tutarsanız gayet şık ve güzel bir eldiven olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde tamamlamış olduk eldivenlerimizi. Çok güzel. Şöyle göstermek istiyorum. Avuç içimi ve şöyle elimin üstünü de. Sizler de örmek isterseniz böyle şık, çocuklarınız için, kendiniz için de gayet çok sıcacık tutan bir eldiven modeli oldu. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olarak, beğeni ve yorum yaparak da kanalıma destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.